Teman-teman, kali ini saya akan mereview obat herbal yang biasa tersedia di apotik, namanya Herbakov. Jadi Herbakov ini ada beberapa varian, diantaranya sirup dan juga yang saset. Ada juga untuk dewasa serta anak-anak, namun kali ini akan saya review untuk dewasa. Manfaat serta kegunaan Herbakov ini untuk mengatasi batuk dan juga melegakan tenggorokan, serta mengatasi masalah pernapasan dan bisa menghangatkan tenggorokan ya teman-teman. Jadi manfaat utamanya yaitu untuk mengobati batuk tenggorokan serta radang tenggorokan teman-teman. Kemudian untuk aturan minum orang dewasa sehari 3 kali dengan sekali minumnya 15 ml. Untuk anak-anak usia 6 sampai 12 tahun sekali minumnya 5 ml 3 kali sehari. Keunggulan obat ini yaitu tidak menyebabkan kantuk teman-teman. Harganya sangat terjangkau dan obat herbal ini efektif untuk mengatasi masalah batuk dan juga tenggorokan. Anda bisa membelinya di toko apotik terdekat, di toko-toko obat, serta di toko obat herbal ya teman-teman. Oke, demikian review kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman Anda. Terima kasih.